jilanaka saramkispan. Jilanak kullakanaka, arxat'askakiñäniwa, jichhaxa jutirinakan aksa tuqinakat sistanampi, purt'anirakiwa hermano Delfino Inolaura, jupax jiliri Apu Mallku, nación aymara uksa tuqita, provincia Aroma, municipio de Umala, ayllu Liki tuqita. Hermano Delfino, kamisaki, arumpt'asiñäni, aski suma jayp'ukipan, walik purt'antax, hermano. Jallalla, hermano. A ver, chiqas wixtaw kullaka Carla, siyapxistawa. Jichha kut'anxtsa. Waliki kullaka Carla, walikiwa, quizás kullaka Carla, jallallt'añäni khaysa sullka ayllus, ayllus, markas, suyus, uka tuqunakaru, jichhürunakax jupanaka yasta kunamatixa sapxi, yasta ch'uñunaks tukt'apita, yasta pirwarkama juchantkapxix, ¿no? Yasta ch'uqinaka, pirwantata sapxixaya. Aruntata, ukhama, yasta septiembre pachani yasta apsxañäni, satañatak saskappacha jilatanak ukhama. Wali jallallt'ata aksa Radio San Gabriel tuqutpacha, ukhamaraki kullaka Carla, wali jallallt'atatawa, mayampisa katuqt'apxista jiwasanaka amuyu uñchäwiñataki kullaka Carla. Walik ukhama jallallt'atata hermano Delfino, purt'anitamat arxat'awayañän, kunamtanakas arxat'añän hermano Delfino. Walikiwa quizás kullaka Carla, wasuruwa purt'anitana, también aruskiptatanwa jilata Isaac. Ah, ya. Jupanakampi quizás hay veces jichhürunaka wali jaqmachkataxiw jichhüru kunamatisata lakan pacha sasa, ¿no? Amtasiña la madre tierra, amtasiñäni Pachamamar sasina, waqaychanchas. Uka tuqunakatwa quizás wasuru samak aruskiptatana jilata Isaac, también jupas chaqasiwixaraki wasuruwa mä khiktaptata, ¿no? Parlakiptatarak, amuytatarak. Entonces, uka tuqutwa quizás kullaka Carla, jichhürunakanxa, mä wali jaqmachxatapi aka madre tierra uka tuqur uñjasiwi, ¿no? Entonces, nayrakanxa, janiwa ukax utjkänti, jiwasanakan abuelos, tatarabuelos, uka pachanakaxa, jiwasanakan mayormente waqaychapxänpi uraq, jiwasanakan utjänwa aynuqas sata, ¿no? Sapa phisqa marat, suxta marat, paqallq marat, kimsaqallq marat kutt'apxänx, ¿no? Este, ukham satäwirus. Pero jichhürunaka mä aka tractores, kunamatixa ciencia, tecnología mantawi uka tuqumpi walwa jaqmachnaquxaraktan uraqinakaru, ¿no? Entonces, ukatawa, kullaka Carla, jiwasanakasa mä amuyt'asiñasarakani. Entonces, jichhürunakaxa, kunamatixa agosto pacha sata, ¿no? Entonces, ukanakansa mä también agradecimiento a Pachamama, hay veces jiwasanakaru churawirakistu achunaka, sin madre tierra no somos nada, jan Pachamamampixa ni jaqïksnati. Ukatpi, hay veces jiwasanakaxa saraktanxa, jakasktan ukaxa, Pachamamar sat ch'uqchuristux kuna alimentonak, produccionanak uka, ¿no? Ukat jiwxtan ukaxa, yasta uraqirukpi kutintäwixaraktan kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatwa jiwasanxa uñt'ata patrimonio ancestral, uka Pachamama, ¿no? Entonces, ukatawa kullaka Carla, hay veces jichhürunakansa aka INRA tuqunakansa, minería tuqunakansa, uka cooperativas, ukanakansa, wali jaqmachnuqapxi. Entonces, ukatawa, nanakasa como Consejo de Gobierno de Nación Aymara, mä wali saykatata aka Ministerio de Desarrollo Rural tuquru, ukhamaraki INRA tuquru, kullaka Carla. Kunjamsi jupanakam aruskipt'aptati, kunamtarus purit utjaskaraki, porque ch'amakiw jupanakam aruskipt'añasa, thaqhañasa, aka INRA uksankirinakampixa, jan ukasti aka Ministerio de Desarrollo uksankirinakampixa, hermano. Ukapi kullaka Carla, hay veces jiwasanak mismo nayrja, quizás achichilanaka sapchayata o jilata Felipe Quispe mismo sawirakin jupaxa, titulunis, jan titulunis uraqsnaw, sänpi kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukaruwa, jichhüruxa puriñ munata, hay veces kullaka Carla, aka saneamiento INRA tuqunxa wal jaqmachjawayapxi aka Madre Tierra tuquru kullaka Carla, con coordinación y la complicidad con las cooperativas mineras. Ukatawa wali llakiskaña, hay veces aka markachirinakawa janiw k'arichintijkapxitanit kullaka Carla, khitinakati saneamiento maytk'apxixa, uka sullka ayllus, uka ayllu, uka comunidadanakaruxa entregapxipï mä titulxa de 10 años, 6 años, 7 ukhanakata. Un ejemplo nomás acá en marka Aywayu, ¿no? Ayllu Pumani, uka tuqun jupanakaxa, 2014pi, ¿no? Apst'asxañän, a ver, titulunipxam sarakis gobiernoxa, sas jupanaka tramitawayapxi. 2014 jichhürkamaxa, 10 maraxiw kullaka Carla. Ya. Janiw jupanakaxa titul churxapxitix aka ayllu Pumani, Alto Pumani, uka tuqunakaru, ukanaka. Sigui trámite sarantasipki, yasta. Kunats pero ukham demorayapxi? Ukanxa kullaka Carla aka INRAs, cooperativas mineras ukanaka mä complicidad jupanakan utji. Ya. Entonces, aka cooperativas mineras uka tuqunakax qullqinipxarakchixay, kullaka Carla. Entonces, aka INRA nacional, departamental, uka tuqunxa Ministerio de Desarrollo Rural mismo, kullaka Carla, wali qullqiw utjix ukanxa, ¿no? Hay veces aka cooperativas mineras, por avasallar, por apropiarse cuadrículas, pagantapxipï a algunos comunarios, mayt'asipxi, ¿no? Entonces, ukatwa aka jani recursos naturales utjki manqhapachanxa, ukxa jani importancia churapkiti, kullaka Carla, ¿no? Como un ejemplo nomás de ayllu Pumani, ya son 10 años. Y no hay recurso natural, kullaka Carla. Quizás no han hecho también un estudio geólogo, ¿no? Entonces, quizás utjarakchi, pero jani, jupanaka uñtäwinxa, janipï utjkitix. Entonces, ukatwa jupanakaruxa wali retardayapxix, kullaka Carla, ¿no? Jani interés churkapxiti aka título churañatakix, kullaka Carla, ¿no? Entonces, quizás aka jilatas de Alto Pumani jupanakas ist'asipkchi, porque ukhamapï jupanakan mä también uñst'äwiyapxitu aka oficinar purt'anisa jilata, ina akham yasta 10 maraw, jan título churxapxiti aka INRA tuqux 10 maraw, mä acta de consenso, conformidad nanakaxa lurt'awayapta INRAmpi, yasta título t'araqapxit, saneamiento lurt'araqapxit uraqit sasas, pero jichhürunakkamaxa janiw ukax utjxit sasin. Entonces, akaxa janipï uksanakïkitix, kullaka Carla, es a nivel del Estado plurinacional. Entonces, ukatapï, kullaka Carla, mä yasta INRArux mä, a ver, mä umax irnaqma sasa mä thurkatatäxi, kullaka Carla, ¿no? Jupanaka kamsapxi, janit jaysapktama, yaqhip pachanakax janiw punks ist'aqasiñ munapkiti, jall ukarunakas ist'asirakiw, hermano. Ukawa, kullaka Carla, janiwa hay veces jiwasan autoridades originarias khaysa comunidadanakatpach purt'anipxi, hay veces pasajenakampis taqi ch'amamp sarnaqtataw, kullaka Carla, janiwa utjkit jiwasan pacha apsusisa, hay veces wakanakas chinkatat jaqipta autoridad todavía ya awk taykakix chiqa, janiw wawanakas utjit, kullaka Carla, ¿no? Entonces, uka tuqut wali ch'amampipï trámite lurapxi, pero aka jilatas de INRA, Ministerio de Desarrollo Rural, uka tuqunakanxa janiw ist'kapxit, kullaka Carla, ¿no? Yast mäkit paltapx, disimultawayapx, yast volvete de unos un mes, yast ukham. Ukat mayamp sarxarakik, yast de unos 2 meses volve, yast ukhamarupï jaytarpäwayapxi, kullaka Carla, ¿no? Entonces, pero kunapachatix aka tierra territorio, aka recursos naturales utji, por ejemplo, municipio Yaco, provincia Loayza tuqunxa, provincia Inquisivi, Larecaja, umas uñjpachata Larecaja, nicha mismo dinamitanakampi yast k'upsusisipki jupanak puras mä palla palla siwatapï uksanxa, kullaka Carla, ¿no? Jichhürunakanxa, entonces, provincia Muñecas, uksanakanxa utjipï, kullaka Carla, recurso natural, utji oro, plomo, cobre, estaño. Uksanakaruxa, ya 15 días entreguirjamapï título, kullaka Carla. ¿No? Quizás, kullaka Carla, jumanaka visitapxitasma como medios de comunicaciones, lurapxäwa mä interpelación aka ministro de Desarrollo Rural tuquru. Porque sinti kulirañäxiw, kullaka Carla, aka ministros, viceministros, direcciones, apnaqapxi aka, hay veces aka jiwasanakan comunarios y comunarias, autoridades ukanakar wal sufriyxapxi, ¿no? Entonces, ukatwa, hay veces, kullaka Carla, por ejemplo, aka Yaku markan ist'pachayätaw, kullaka Carla, 2 de la mañanakawa jupanakaxa punto georreferencial aptir mantapxix, kullaka Carla. 2 de la mañana, ya 3 de la mañana, porque ya tenemos tiempo bien legible sasa, ¿no? Wal irnaqt'apxix uksan. Pero ukanxa utjipï intereses partidarios, como las cooperativas mineras, como cooperativas extranjeras, ukanakasa empresas, ukanaka, ¿no? Entonces, ukanakaxa walpï qullqchillapxixa la dirección departamental de INRA y como nacional. Wali corrupción. Entonces, ukanxa kamachis, kullaka Carla, janiwa notifiquisa a sullka ayllus, porque notificañapawa, kullaka Carlaxa, con, perdón, INRAnakaxa, ¿con quién colinda? Entonces tiene que haber un acta de consenso entre sullka ayllus. Janiw ukanaks lurayapkit, kullaka Carla, ¿no? Mä chika arumanaka lip'katäwixapxi, ¿no? Ya notificados a sede social. Ukuru, qhipuru quizás tata autoridad originario jan sarkchit, uka sede culturalar, janipï uñjkitix, kullaka Carla. Entonces, jan uñjkit kamachäwis INRAnakaxa, no se presentó tal comunidad, por lo tanto se quedó en consenso. Ukhamanakampiwa wali ñanqhachawayapxi, ukatwa jichhürunakasa, kullaka Carla, provincia Inquisivi, Loayza, Larecaja, uksanakaxa wali uñch'ukitawa, kullaka Carla. Mayormente jichhürunakaw jist'artaski en provincia Muñecas, los los recursos naturales, uksanakarux walpi saneamiento mantapxi. Hay veces ukanxa jaqmachnaqapxipï a madre tierra contaminación tuqunaniwa suma achuwinakas utjiti, kullaka Carla, ¿no? Entonces ukawa wali llakiskaña, ukatawa nanakasti como Consejo de Gobierno de Nación Aymara irnaqt'asiptxa sasina, a ver, mäpit sayt'ayxañän, porque hay veces, kullaka Carla, janiw mä organización socialas ukar qhanañchkiti, kullaka Carla. Janiwa khitisa parlkiti de madre tierra, la consolidación del tierra territorio, jani khitis arsusit, kullaka Carla. Entonces ukawa wali llaki nanakataki aka provincia Pacajes tuqunsa ayllupasa, ukanx wali ch'axwäwipï utjix, kullaka Carla, ¿no? Uksa tuqunxa, kullaka Carla, utjipï cobre. Cobre. ¿No? Ukanxa kamachisa, kullaka Carla, inrax mantarakipï, kullaka Carla. Jichha uka ayllupasaxa es entre municipio Calacoto y municipio Charaña. Entonces, ayllut aqatanpï payaru, kullaka Carla. Pero jichhürunakaxa jilanakpur, kullakanakpurpï nuwasiyaskix aka INRAx, porque hay veces, kullaka Carla, territorio ancestral uñt'ataxa sata aynuqas. Aynuqas sañ munix, kullaka Carla, jumax khayan uraqinirak, juma khayan, ukhamay ch'iqintatay mixturjamay, kullaka Carla, uraqix. Jani parcelakitix aka saneamiento aptañatakix, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukawa wali llakiskaña aka dirección de INRA y como también Ministerio de Desarrollo Rural ukanakaxa, wali ñanqhachawayapxi a nuestros hermanos comunarios que munar khitinakatix área rural tuqunakaskapkuwax, kullaka Carla. Uka autorización uksankirinakax khiyawknir autoridades ukanakax churapxaspan, hermano Delfín. A ver. Municipio, gobernación, gobierno. Kawkiris, kullaka? Uka minerianakata. A ver, kullaka Carla, Constitución Política del Estado, con el actual, que es el Estado Plurinacional, kullaka Carla, el recurso natural, la minería es el que vive del pueblo indígena originario, kullaka Carla. Para explotar un recurso natural, perdón, el recurso, para la explotación de los recursos minerales, tiene que haber un acta de consenso que la comunidad tiene que decidir en amplia consenso todos los que viven. Khitinakati jakaskap ukanxa, taqpachapi mä arump mantañapa sasina, uka cooperativa mantanpan sasina. Pero jupanakata jaysapxañanakapa. Jupanaka jaysapxañanakapa. Mä autorización. Autorización, pero también tiene que normarse a las normativas kunamati aka sindical tuqun uñt'ata estatuto orgánico, así, ¿no? Entonces, uka normaruwa, uka cooperativas, empresas normasipxañapax, kullaka Carla. Pero jichhürunakanxa, janika utjiti. Jichha kunatakisa aka saneamiento simple mantapxix, kullaka Carla. Aka saneamiento simplempix, kullaka Carla, kawkati jumanakax qallp luraskaptaxa, ukay saniyt'araqaptamx, kullaka Carla. Ukakini uraqimax. Ukaki uraqimax. Entonces, aka jawiranaka, qullunaka. Ukaxa, yast estado taksat aparpataxipi, kullaka Carla. Ukatay mineronakax mantapxa. Ukampixa, jani autorizaciones kunas munxapxitix, kullaka Carla. Ukanxa, yasta, hay veces jiwasa saraktan titulonitas, ¿no? Entonces, mä cooperativa mantani, mä comunidadar, mä aylluru, kullaka Carla, apasiraktanpi título. Aka, pero a ver, jilata, janiw jumarux nax ch'axmsmatix, akax uraq mäkchitix, akax estadonkxiw sat. Ukatpi, aka jach'a qullunakax, kullaka Carla, ¿no? Ukat parltxa provincia Muñecas, Larecaja, lo que es provincia Caranavi, uksanakanxa, Loayza, Inquisivi, uksa qullunaka, wali jach'a qullunak barranconakachixay, kullaka Carla, ¿no? Entonces, jichhürunakaxa, uksanpi uñstixa, oro, estaño, plata, ukanakax. Entonces, uka complicidad ampipi jupanakaxa, uk uñtäwimpipi mantapxix con complicidad la cooperativa y INRA. Entonces, p'axp'antapxi comunarionakaru, hay veces, janipi sum yatxatataktan uñt'asiriktans, kullaka Carla, sapxi yasta jumax, jan titulonïkataxa, yasta, jani uraq mäkaniti. Al revés, kullaka Carla. Aka saneamiento simplex, kullaka Carla, quizás mä markaman utjarakchi, kawkhanti jakaskta uka chiqanx, kullaka Carla. Jupanakaxa lurapxi aka saneamiento simplempixa dotación y adjudicación. Janis uraq mäkaspa, estadon uraqipäkaspa, estados dotkiristam, gobiernos dotkiristam jumaru akar qamasim akax tierra fiscalaw, ukhamarupi aka saneamiento simplexapix, kullaka Carla. ¿No? Entonces, acá, por ejemplo, aka marka Ichoca uka tuqunxa ayllus akakanxa, hermana, p'axp'antawayapxarakiwa kunampi. Sasina, ¿no? Ustedes van a llevar, ¿cómo se llama? Katsan, saneamiento Katsan, ukax para jach'a terratenientenakatapiki, kullaka Carla, ¿no? Ukax waqaychantak. Ukampixa muytapxixa kunatak, aka también, porque como dice la Constitución Política del Estado, el territorio pequeño no tiene que pagar impuestos. Entonces, uka saneamiento Katsan satakampix, kullaka Carla, impuesto pagañapapi aka hermanos terratenientes uka tuqinakax, kullaka Carla, ¿no? Entonces, ukatpi, ukampi p'axp'antapxaraki, ¿no? Katsan por oficio, ya, como ayllupach muytaraqama, claro, jach'axi uraqix ayllupachax, kullaka Carla. Entonces, ukanxa, uka Katsan, ukamp sarantapxatan. Entonces, ukatawa quizás, kullaka Carla, jawillt'ata a los hermanos, hermanas, khitinakati hay veces, quizás jichhakama jan titulunaks apsusiñ puyirxapxtat, o khitinakaruti jumanakaruxa abasallkapxaraktam aka INRA, dirección tuqunakanxa, uk jilat kullakanak jumanakaxa jawst'anipxasmawa, kullaka Carla, mä interpelación lurañataki aka ministro tuquru, kunataki. También uñst'ayxañataki, ¿verdad? Kunamas aka saneamiento tuq sarantaski, ¿no? Entonces, ukatwa, quizás hermanos y hermanas, purt'anipxasma carpeta, quizás aka oficina tuquru, o hay veces numeror jawst'anipxitasma aka WhatsApp tuquru, kullaka Carla, jawst'anipxitaspan, es 68 31 44 79, ¿no? Entonces, el hermano Ino siempre está para ayudarles, para asesorarles en ese tema, jani sufriskañataki, kullaka Carla. Hermano Delfino, taqi chuymaw jallallt'awayapxsman, ukhamat purt'anitamata, arxat'ir aka tierra y territorio uksa taypinakata, purt'asinkakïtaw hermano, wakisiw markachirinakar amuyt'ayaña, a ver, kunats wakis, kunats jan wakiskarak taqi ukanakata, jilanakaw purt'anipxarakpanakar katuqta. Jallallakipan, hermano. Jallalla, kullaka Carla, jiltatsa wali agradecitataw kullaka, mä wistat katuqt'it ukata, kullaka Carla. Waliki, muchas gracias.